tak pandai. Gamal dalam bacinto itu nandenai rasa kita jale bedonyo budak ame tenai timbago. Sajo si kayo umpama barit nan jo atanyo nasibnyo atata sisya jo. Jale bedonyo budak ame tenai timbago. Indak mungkin sairi pipi jobondo, indak mungkin basandia si bansa jo si kayo umpama barit nan jo atanyo nasibnyo atata sisya jo. Indak mungkin sairi pipi jobondo, indak mungkin basandia si bansa jo si kayo umpama barit nan jo atanyo nasibnyo atata sisya.